kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ. Mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔya, nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔya. Tsi obɛŋkɛ. Maŋbii, miiba nyɛdɛŋ manye. Miheɔ miyeɔ akɛ Okplejeŋ efee wɔ dromɔ. Otsi eyafo he eba nina wɔ. Nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ. Wɔkɛ Tsi Obɛŋkɛ miiba nyɛshiai. Ni yɛ Tsi Obɛŋkɛ mli lɛ, wɔha nyɛnu nyɛhe wɔ shishi akɛ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ mɛi ni yɛ nilee yɛ wɔkusum, wɔnitsumɔi, wɔgbalashihilɛ mli, kɛ nibii krokomɛi. Ŋmɛnɛ wɔbɔ mɔdɛŋ wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔsuɔlɔ ko, wɔnyɛmi nuu kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ. Ni lɛ lala kwraa ji nɔ ni efeɔ. Ekɛɛ ewoɔ yɛ lala mli, enuɔ lala, eyeɔ lala. Wɔmiifo wɔhe shra ni wɔba, ni wɔkɛ wɔnyɛmi nuu nɛɛ abana sanegbaa. Mɛɛ mi miiba. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ. Mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔya, nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔya. Tsi obɛŋkɛ. Yoo, maŋbii, wɔba. Ni ŋmɛnɛ be bɛ tsɔ kɛha wɔ. Hewɔ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ wɔnyɛmi nuu Nat Brew ni afɔɔ lɛ tsɛmɔ akɛ Amanzeba. Mɛi pii hu le akɛ, kɛ akɛɛ kpanlogo yɛ dɛ. Kpanana. Be ni wɔdara ko lɛ, tsɛ nɔ ko bibioo. Lala nɛɛ, mitee jɛmɛ ni miyanu he yɛ jɛi. Hewɔ wɔnyɛmi nuu Amanzeba, ofainɛ te oyɔɔ tɛŋŋ? Miyɛ jogbaŋŋ, ni maŋa mɔ fɛɛ mɔ, maŋa Ghana maŋbii fɛɛ. Ejaakɛ bɛ ni akɛ shi nyɛ TV network nɛɛ lɛ akwɛ yɛ he fɛɛ he hewɔ. Esa ni maŋa maŋbii fɛɛ kɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔi fɛɛ. Ni amɛha wɔbɔle kutuu ni wɔkɛ korokoro naa nɔ. Awo. Nakai, nakai, yoo. Ofainɛ, kɛ wɔbaabi lɛ, wɔle bo akɛ Nat Brew. Shi kɛ otsɛ Amanzeba nɔ, gbekɛ fɛɛ, namɔ ji Amanzeba? Klɛŋklɛŋ bɛ esa ni wɔkɛ shidaa aha Yehowa. Hewɔ bɛ misɔlemɔ nɛ. Sɔlemɔ kɛ faikpamɔ too, no ji midɛŋ hiɛmɔtso. Adesa bɔ mɔdɛŋ aahu, koni mibele ni migbele abu shi amli. Ni eba lɛ nakai kulɛ mida ŋmaa fɛɛ bɔ mi. Eba lɛ nakai kulɛ mihiɛnɔkamɔ fɛɛ ta he. Shi miyɛ naanyo ko be fɛɛ be lɛ ekuɔ minɔ. Kɛ miyɛ wɔ, ekɛ mi nɔ wɔ. Kɛ migbee shi ni nyɛ shi mate, ewoɔ minɔ gɔjɔɔ. Naa naanyo, naa naanyo, naa naanyo, naa naanyo. Okay. Naa naanyo. Ŋmɛnɛ lɛ sɔlemɔ srɔtoi. Anyway. Hewɔ wɔle akɛ shi Yehowa egbele gbɛ eha wɔ. Ni Amanzeba, kɛ akɛɛ Amanzeba, esa ni wɔle akɛ be ko ni eho lɛ no mli lɛ, wɔyɛ lalafeelɔi kpanaa ko yɛ maŋ nɛɛ mli ni atsɛɔ lɛ The Divine Drummer ni ji Ghana Baa. Ni be ko ni eho lɛ, dani ebaatsɔ Ghana Baa no mli lɛ, egbɛi ji Guy Warren. Shi ni etee ablotsiri, ni etee ni eyana akɛ shi, ah, mɔdiŋ ji mi, mi hu mijɛ he ko. Esa ni mana gbɛi ni tsɔɔ misu kɛ mibaŋ kɛ nitsumɔ ni mitsuɔ. Hewɔ bɛ Ghana fɔmɔ bi ji mi. Hewɔ atsɛɔ mi Ghana Ba. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ afɔ bo lɛ, esa ni okwɛ osu kɛ obaŋ ni okɛwo ohe gbɛi. No hewɔ ni mibashɛ he ko ni mina akɛ, oh, blɔfomɛi kɛɛ born again, mibafee born again in the real sense. Akɛ shi, esa ni kɛ born again lɛ bɛ esa ni mana shikpɔŋ nɛɛ nɔ gbɛi. Amanze Ba, blɔfomɛi baakɛɛ a native son or the son of the soil or the traditionalist. But me, I'm a stylist and a stylish traditionalist. Wɔkɛ kɛtsɛ woɔ mli. Ona, ni ehaa ni efeɔ fɛo. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Hewɔ Amanze Ba, shiɛlɔ ni, gbalɔ ni. Ni heɔ Nyɔŋmɔ yɔɔ, ni heɔ wɔkusum hu yɔɔ, ejaakɛ nakai abɔ wɔ, nakai afɔ wɔ, ni nakai kɛɛ wɔba ni wɔbatsu. Hewɔ kɛ wɔwie lɛ, esa ni wɔwie ni wɔjie mɛi ni jɛ mla ni amɛnyiɛ ni amɛgbele gbɛ amɛtsɔɔ nɔ hani mikɛ shidaa baaha Ghana Ba. Ejaakɛ ekɛɛ mi akɛ shi, naa, ekɛ ejatsu lɛ fɛɛ miitere mli. Hewɔ ni mita shi nɛɛ miyaha wɔmɔ mli. Ejatsu lɛ tsi tsɔ. Ofainɛ yoo. Hewɔ wɔbaabi akɛ shi, wɔnyɛmi nuu Amanze Ba, mɛni woɔ bo ekãa kɛboteɔ olala mli? Efeɔ mi akɛ bei pii lɛ, esa ni wɔ fɛɛ wɔna akɛ shi afɔ wɔ, abɔ wɔ kɛha nɔ ko pɔtɛɛ. Eshɛɔ be ni wɔwiemɔ laajeɔ, wɔshwɛmɔ laajeɔ, wɔnibii babaoo laajeɔ. Hewɔ ahaa mɔ ko baa ni ebakaiɔ wɔ, ebahɛleɔ wɔ shi akɛ, naa, akɛ ŋshɔ miiya he. Hewɔ nyɛhaa wɔtea shi. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Abɔ wɔ jogbaŋŋ akɛ ni ji mɛi ni ji. Hewɔ kɛ miifee nɔ ko lɛ, tamɔ miilo lala, esa ni mafee ni etsɔɔ he ni gbɛ ni mijɛ. Ejaakɛ, taflatsɛ, wɔkpe ni mɔ fɛɛ mɔ eba ni akɛ abala kɛ nibii lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ abala amɛ, Whitney Houston kɛ nibii lɛ. Be mli esa ni maba kɛ wɔwe lɛ anɔ. Ajuɔ, ajuɔ. Amɛ blɔfomɛi juɔ, amɛji jɛ ko ya fita na ajuɔ. Israel shikpɔŋ wɔnɔ ni, Gamɛi kɛ amɛ diɛŋtsɛ fɛɛ nyɛhaa wɔtea shi ko. Akɛ ogo jɛ, ya akɛ go mi, ya akɛ, ona enɛɛmɛi. Hewɔ kɛ onyɛ ofɔ gbɛ amli ni ole nɛɛ pɛ, ahɛleɔ shi. Ana akɛ mɛnɛ, oshi mashi nɛɛ, ejɛ he ko. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Hewɔ, no ji nɔ ni haa mi nakai he kã akɛ agbɛnɛ hu lɛ, kɛ nilee ni mabote, ejaakɛ Ga wiemɔ, eyɛ lala krɔŋŋ, wiemɔ krɔŋŋ ni, shi moŋ lɛ, kɛ okɛ miilo lala, is a huge challenge. Jeee nɔ ko bibioo. Ni mi lɛ, nibii komɛi tamɔ nakai misumɔɔ. Nii ni wa, masumɔ ni bɔɔle, mashia hu ni nakai. Ni olala lɛ fɛɛ Ga, Ga, Ga. Ni kɛ wɔkwɛ ogbɛi Nat Brew, ni tsɔɔ akɛ Fante, ani Ga lasu ko yɔɔ omli lo? Oo, bɛ, wɔ fɛɛ wɔle akɛ shi Fantemɛi kɛ Gamɛi bɔi shramɔ nɛɛ kɛjɛ Israel be lɛ tɔɔ, jeee ŋmɛnɛ. Hewɔ he fɛɛ he ni obaana Ganyo yɛ, obaana Fantemɛi kɛ ana shi. Wɔweku lɛ, wɔyɛ Gamɛi yɛ weku lɛ mli. Mi lɛ, mitsɛ kɛ minyɛ, amɛjɛ Fante gbɛ. Shi mi lɛ, bɔ ni afee ni manyɛ ni mafi shi jogbaŋŋ ni mafee nii lɛ, hewɔ, no hewɔ ni efeɔ mi akɛ tsɛ lɛ ha ni mibabla Ga. Ejaakɛ, kɛ mikwɛ wiemɔ, ona, wiemɔ yɛ krɔŋŋ ni kɛ okɛ miilo lala, mile kɛji makɛɛ akɛ obaabote mumɔ mli jio. Ejaakɛ, ole akɛ wiemɔ lɛ fɛɛ yɛ fɛo. Ona, shi kɛji okɛ loo lala, eyɛ fɛo pii. Ejɛɔ ŋma. Ona bɔ ni mitsɔɔ, hewɔ ehaa ni mifeɔ lala yɛ wiemɔ babaoo mli. Shi Ga lala lɛ ji nɔ ni jeɔ kpo ni ehaa ni mɛi fɔɔ tswaa ni afɔɔ nuɔ. Wɔgbɛ jɛkɛ nɛkɛ efee tamɔ bianɛ akɔ lɛ akɛ maŋ muu lɛ fɛɛ lala ni. Wɔbɛ kɛ oshɛ he ko ni kɛ Ashantimɛi ni miifee nii lɛ, kɛ atswa amɛkɛjɛɔ Adowa. Kɛ wɔnyɛmimɛi Ewebii lɛ hu lɛ, amɛ hu amɛkɛjɛɔ Agbadza. Hewɔ ona akɛ nakai nɔŋŋ eyaa kɛyaa kpokpaa nɔ gbɛ fɛɛ kɛnyiɛ North gbɛ fɛɛ. Hewɔ kɛ nɔ ko nɛkɛ batsɔ mi nɔ ni eba, efee akɛ masumɔ ni maha ni nyɛle haomɔ ni wɔgbɛ jɛkɛ hu kɛ mi yaa mli fioo. Ejaakɛ, well, kɛ obaasumɔ ni wɔfo nɔ ni wɔwie he. Obaaba nɔ. Shi mikɛɛ mabi bo akɛ, olala lɛ, mɛni nibii ji nɔ ni okɛshwieɔ gbɛ nɔ kɛha ewiemɔ lɛ, lala ewiemɔ lɛ? Ejaakɛ olala lɛ, hewalɛ yɛ mli, wiemɔ lɛ yɛ mli. Bei pii lɛ kɛ nɔ ko ni ji nikeenii, wɔsumɔɔ ni wɔkɛshwɛ. Shi mi lɛ, ni mibahɛle shi pɛ akɛ shi enɛ nɔ ko pɔtɛɛ ni akɛ mibatsu lɛ, ehaa ni mihiɛ dɔ waa akɛ mifee lɛ. Hewɔ kɛ miisɔɔ lala aloo miilo lala aloo miiwo lala, nɔ ni hewɔ ni sa ni wɔ fɛɛ wɔna akɛ shi lala ejeee nɔ ko ni akɛshwɛɔ ji, eji niyenii ni kɛhaa wɔ toi lɛ ni haa ni eyaa wɔkla mli. Ni haa ni wɔtsɔɔ mɛi ni sa ni wɔtsɔɔ. Hewɔ kɛji ote shi leebi tamɔ bɔ ni sa ni oye nɔ ko ni baaha bo hewalɛ ni onyɛ okɛtsu nii, shwane nii lɛ. Bɛ kɛ obaabo lala hu toi lɛ, bo hu taomɔ lala ni baanyɛ aha bo hewalɛ. Ni ewo bo hiɛ ni okɛya maŋ mli, ni okɛyatsu nɔ ni sa ni otsu ni ona hesɛɛnamɔ, ona hesɛɛ. Tamɔ wɔwolɛmɛi, be ni agbala tsa ni yɛ, bakɛ lala nyiɛ mli. Mikɛɛ loo lɛ po diɛŋtsɛ lala, kɛ amɛfã amɛgbi amli nɛkɛ bɛ, loo lɛ fɛɛ baaya mli, amɛbaaya mli. Ayi bro, ona, hewɔ misumɔɔ ni wɔna akɛ shi, jeee lala, jeee nɔ ko ni akɛshwɛɔ, mumɔ mli nii ni. Mumɔ mli nii ni, ni akɛ Biblia mli diɛŋtsɛ, bɛ akɛ Lucifer po diɛŋtsɛ, no mli lɛ, no mli lɛ elaa waa. Elaa hu ni, Nyɔŋmɔ po nyɔ eha lɛ, eya bedroom lɛ ni oyakɔ nɛkɛ, eya biɛ ni oyafee nɛkɛ, shi naagbee lɛ, ona. Kɛ bo too, oyitso mli hu babaoo lɛ, mumɔ ni. Efiteɔ esaa. Ntsɔ akɛ lala, enyɛɔ efiteɔ, enyɛɔ esaa. Shi moŋ lɛ, nitsumɔ ni etsuɔ pɔtɛɛ ji esaa. Ejaakɛ enyɛɔ etsaa mɛi ni taflatsɛ, amɛjwɛŋmɔ eshi fioo ni eya shɔŋŋ, nakai. Hewɔ kɛ ayɛ ni okwɛ ni ekolɛ oshimashi nɛɛ ni mifee, nibii ni efeɔ esaaa mɔ hiɛ aloo ebɛ hiɛgbɛ nɔ. Nɔ ni ofeɔ pɛ ji akwɛ he ni lala ni pɔtɛɛ ni esumɔɔ. Ni bo abɔi tswaa hu. Ni okwɛ akɛ shi ebaashi aloo. Hewɔ ejeee nɔ ko ni akɛshwɛɔ. Hewɔ kɛ mima lala, misumɔɔ ni mikɛ enɛɛmɛi fɛɛ abu akɔntaa. Ejaakɛ dani mɔ fɛɛ mɔ ana hesɛɛ. Ni olalai pii lɛ, eyafee tamɔ blema, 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 blema lalai. Mɛni ha blema lalai, ojeɔ gbɛ, okɛshwieɔ shi ohaa wɔ? Blema, nibii kpakpai ni yɔɔ blema mli lɛ fɛɛ akɛ wɔle. Kɛ wɔle lɛ, wɔtsake wɔsu kɛ wɔbaŋ. Jeee mɔ. Ejaakɛ, ona, nibii lɛ jwere shi lɛ kɛ babaoo. Shi okɛɛ wɔta faa naa ni kuma yɛ wɔ. Ona, wɔshwɛmɔi kɛ nibii, lalai kɛ nibii ni yɔɔ, ni wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi lo eshwie shi, ni wɔkɔɔ lɛ, ŋmɛnɛ blɔfo baakɛɛ rhythm, tamɔ lakpa. Nomɛi ji nɔ ni sa ni wɔ hu wɔkɛtsɔɔ jeŋ akɛ shi wɔ hu wɔnɔ nɛ. Tamɔ bɔ ni kɛji wɔkpe, ni jeŋ fɛɛ akpe, Mɛnɛ jɛ Senegal, mɛnɛ jɛ Nigeria, mɛnɛ jɛ Congo, mɛnɛ jɛ biɛ, mɛnɛ jɛ US, mɛnɛ jɛ maŋ fɛɛ ni wɔkpe ni wɔtao kplɔ kome he. Ni akɛ mɔ fɛɛ mɔ afã egbee amli ni mitee mila Michael Jackson, aloo mila nii nɛɛ, Bob Marley, aloo mila nɔ kroko. Esa ni kɛ mi hu mifã migbee amli, esa ni ahe lɛ shi. Ajo, ajo. Ago. Amɛ bɛ fɔ mɛ juma di nyɛ kuma afi na ajo. Israel shikpɔŋ wɔnɔ ni akɛ mɛi di ji fɛɛ ni awɔ ti ashi ko. Akɛ ogomi aya, akɛ gojɛ aya, akɛ osodi aya. Akɛ wɔ kete kɛ kente kite tamɔ akɛ Kunta Kinte tee ni akɛ lɛ tee. Ani wɔbaasa shi ni akɛ lolo ɛ ŋwa ya. Abida, akɛ yan, wɔkpɛlɛŋ kwraa. Yoo, akɛ Nakorex ba, ni ji Kpanlogo yɛ dɛ. Shi wɔgbɛjɛkɛ 20 years, ni ji afii 20 ni eba nɛ. Ni wɔmiifo wɔhe shra wɔba, wɔbaabi wɔpapa kɛ wɔnyɛmi nuu Amanzeba he ni ekɛ wɔgbɛjɛkɛ jɛ dani ebana 20 years lɛ. Mikɛɛ kɔ remote lɛ kɛto, miiba nɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ. Mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Miŋmɛ wɔshɛ, miŋmɛ wɔya. Miŋmɛ wɔshɛ, miŋmɛ wɔya. Tsi obɛŋkɛ. Yoo, maŋbii, sanegbaa eŋɔɔ. Wɔfo wɔhe shra wɔba. Ni dani wɔbaaya, miha nyɛnu nyɛhe wɔshishi akɛ wɔgbɛjɛkɛ ni ji lala, ni ji wɔ Ga-Dangme, wɔlala ni wɔ fɛɛ wɔmɔ mli lɛ, ena afii 20, ni blɔfo baakɛɛ 20 years. Wɔbaabi wɔpapa kɛ wɔnyɛmi nuu Amanzeba he ni akɔ wɔgbɛjɛkɛ kɛjɛ dani ŋmɛnɛ ebashɛ 20 years nɛɛ. Gbɛfaŋ jɛkɛ. Afii 20. Lala eda fe afii 20. Ejaakɛ mikai akɛ no mli lɛ mikɛ hiimeji lɛ gba sane. Adeŋkpo gbɛ, Bukom gbɛ, no mli mibɔko waa. Hewɔ fɛɛ akɛ oblanuu lɛ po diɛŋtsɛ ni damɔ camera sɛɛ, ebaale kɛ etsɛ baakɛɛ lɛ, wɔ no mli wɔbɔko waa diɛŋtsɛ. Wɔbɔko ni wɔfã gbɛ. Hewɔ miheɔ miyeɔ akɛ shi, be ni mida ko kwraa akɛ wɔmɛi ni ji lɛ soro wɔ kwraa. Ni ajegba bɔ wɔ jogbaŋŋ. Hewɔ efeɔ mi akɛ shi saji lɛ ni agba wɔ kɛ wɔtee sɔlemɔ, no mli wɔya Bible class kɛ nibii leebi mli kɛ wɔtee, saji lɛ ni agba, gbɛji lɛ ni atsɛɔ kɛ wɔbaakɔ blɔfomɛi ni wɔle lɛ, nakai gbɛji lɛ blɔfomɛi wooo nakai gbɛ. Hewɔ mɛɛ gbɔmɛi kwraa ji mɛi ni atsɔɔ akɛ Yesu kɛ ewebii lɛ kɛ Nyɔŋmɔ, Abraham kɛ ewebii lɛ nɛɛ? Ni kɛ aya mli lɛ, wɔ wɔsaji ni. Nakai jɛmɛ gbɛi fɛɛ, kɛjɛ Israel, kɛjɛ Egypt, kɛ nakai jɛmɛ gbɛi fɛɛ, wɔmɛi ni ji amɛ ni Africa. Makpa bo sane kuku ko dani wɔnyɛ wɔba wɔgbɛjɛkɛ he ni miyakɔ kɛjɛ. Ni mifee wɔgbɛjɛkɛ mita, ni wɔkɔ lɛ akɛ mitee studio, mifee recording kɛ nɔ fɛɛ nɔ mita ni miba. Ni abɔi mitswaa yɛ biɛ nɛɛ. Wɔnyɛmimɛi ni, mɛi ni ji lɛ ni, tatsɔ, nyɔŋyeli hewɔ amɛyaje blɔfomɛi amaŋ mli lɛ, ha amɛba maŋ nɛɛ mli ni amɛbanu lala. Amɛkɛ one Doctor Quartey, wɔyɛ US physician ni. Ni ekɛ amɛ ba, no mli lɛ lala atswa yɛ radio lɛ nɔ ni jeee shwɛmɔ. No mli lɛ Fiifi Bansin mɛi eyi shi tamɔ, wɔmɛi Kwame Sefa Kayi mɛi kɛ Fiifi Pratt mɛi, amɛyi shi tamɔ wɔŋtsɛmɛi. Hewɔ nii nɛɛ ba gbɛ shwa. Ni amɛba, ni amɛtsɛ mɔ ko ni amɛkɛɛ Doctor Quartey akɛ etsɔɔ, ejale wiemɔ ni miwieɔ yɛ lala mli. Hewɔ ebajale mli eja amɛ. Hewɔ abahehe CDs nɛɛ kɛtee. Abafɔ nii ni atsɛ mi mibatee America, mibatee amɛnikasemɔhe ko ni atsɛɔ jɛmɛ Imhotep. Ni ma nɔ ni wɔ ni asɔmɔ atsɛ mi pɔtɛɛ ji, wɔgbɛjianɔtoo ji lala ni amɛtswaa tamɔ amɛ anthem ni aba ni atswa God Bless Our Homeland Ghana. Aba, kɛjɛ nikasemɔ shishi. Dani abaajɛ nikasemɔ shishi, esa ni atswa, kɛ akpa hu lɛ, no atswa. Hewɔ kɛ minako juromɔ nii aloo nɔ ko kwraa, wɔ, mifeee lala ni ajuro mi. Mifeɔ lala ni ehe aba sɛɛ, nakai. Hewɔ ni amɛbo lala nɛɛ toi, ni amɛfɔ nii ni amɛtsɛ mi ni amɛha ni miba Israel. Ni mitee Israel, Edem kɛ ewebii, African American Hebrew Society yɛ biɛ. Amɛ hu abajɛle lala mli atsɔɔ amɛ ni amɛkɛɛ obɛ, miba Israel ni mikɛ mihiɛ babakwɛ nɔ ni miwie yɛ lala mli. Ni wɔbatee jɛi hu. Wɔbatee hei ni wɔle akɛ shi jɛmɛ ni yɔɔ Biblia mli kɛ nibii ni blɔfomɛi anɔ asɔmɔ wɔ nɔ, ejaakɛ kɛ obote David shia mli lɛ diɛŋtsɛ, mɛi ni yɔɔ shia yɛ mli lɛ, mɛi diji ji amɛ, ni ji Falasha Jews lɛ, diŋ, amɛdiŋ fe mi kɛ bo. Kɛ oshɛ Jericho hu nakai nɔŋŋ. Hewɔ miitao ni maha ni wɔna shishinumɔ ko akɛ shi kɛji oyɛ jeŋ ni okɛ onukpai miigba sane, kɛ ole odɛŋ, akɛ kɛ ole odɛŋ fɔmɔ, okɛ onukpai miiyeɔ nii. Amɛtsɔɔ mi akɛ shi he ni wɔjɛ nɛ, nɔ ni hewɔ, nɔ ni henumɔ ni nuɔ yɛ mli akɛ wɔji mɛi ni akɛbuɔ akɛ wɔyɔɔ Biblia mli lɛ. Lo, blɔfo baakɛɛ, lo and behold lɛ, onukpai fɛɛ yɛ nakai saji lɛ fɛɛ yɛ. Nakai. Kɛjɛ Israel, Egypt, Sudan, mibi amɛ yɛ Israel ni mishɛ jɛmɛ, mɔ ni, Shegef Shalom maŋtsɛ mɔ diŋ ni mibi lɛ akɛ shi te fee tɛŋŋ ni amɛbaje biɛ, kɛ amɛbi afɔ amɛ yɛ, bi amɛjɛ. Hewɔ, the story about the Bible, taflatsɛ, Biblia mli saji lɛ, wɔsaji ni. Hewɔ ewo mi hewalɛ ko ni mikɛɛ dabi. Bɛ kɛ nakai lɛ, nɔ ni nuɔ yɛ mli kɛ wiemɔ ni nuɔ kɛ onukpai saji lɛ ni mikɛ amɛ gba, wɔnɔ ji mɛi. Ejaakɛ shi, taflatsɛ, wɔ alphabet lɛ mli po diɛŋtsɛ wɔbɛ letter J kɛ nibii, wɔkɛ Israelbii lɛ, bɛ kɛ otee ni obi amɛ, mɛni ji papa gbɛi, abaakɛɛ bo akɛ benyin, nuu gbɛi, abaakɛɛ benyin, kɛ yoo lɛ, mma. Ona, hewɔ ebaha ni mikɛ mibatswa mifai shi akɛ lala nɛɛ, afi nɛɛ, ni ji 2000 nɛɛ, ebaaje kpo. Ni eje kpo, ni eje kpo agbɛnɛ, 20 years nɛɛ, afii 20 nɛɛ. Wɔfee wɔyi akɛ shi wɔgbɛjianɔtoo ni etsɔ maŋ muu lɛ fɛɛ lala, bɛ esa ni wɔna national celebration. Hewɔ wɔkɛ gbɛjianɔtoo miishwie shi ni wɔna bɔ ni wɔbaafee. Kɛjɛ nɛkɛ hela nɛɛ, kɛjɛ corona hela nɛɛ kwraa ni ha. Oh, shi ebaaya. Ebaaya, ebaaya. Wɔgbɛjianɔtoo lɛ, he ni ejɛ, to sum it up, ejɛkɛ. Ni he ni wɔjɛ ni wɔbashɛ biɛ nɛɛ, nɔ ni ka wɔhiɛ, ejɛkɛ waa po fe he ni wɔjɛ wɔba. Wɔnifeemɔ tsɔɔ akɛ shi nɔ ni ka wɔhiɛ, gbɛ ni ka wɔhiɛ, no hu ejɛkɛ. Ni kɛ okwɛ wɔgbɛjianɔtoo yɛ wɔ GaDangme shikpɔŋ nɛɛ nɔ, te ona shramɔ tɛŋŋ? Ejaakɛ wɔgbɛjianɔtoo GaDangme. Ni ona, ni bei pii lɛ, efeɔ mi akɛ kɛ jɔɔmɔ bɛ kulɛ wɔleee ŋɔɔmɔ. Dabi da. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Ni kɛ ŋɔɔmɔ hu bɛ wɔleee jɔɔmɔ. Nɔ fɛɛ nɔ kɛ ofee lɛ, mɛi baasumɔ, mɛi komɛi hu baasumɔ. Jeee ni ekolɛ ŋɔɔ amɛnaa. Shi taflatsɛ ekolɛ, oh, ejɛ naashɔmɛ, oh, naashɔmɛ, mɛɛ be naashɔmɛ hu. Mɛɛ be naashɔmɛ hu. Mɛni, oh, be ni mɛi naashɔmɛ naa afee lala fe lɛ, afee nɛkɛ fe lɛ, ajo fe lɛ, amɛye efɔ fe lɛ. Shi fɛɛ mikɛɛ bo akɛ shi, blɔfo baakɛɛ jealousy and envy. We sɔŋŋ. We sɔŋŋ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Kɛ afee nakai, esaaa ni ewo ohe. Dabi da. Dabi da. No mɔ kwraa esa ni etsi osɛɛ. Eha ni oyɔɔ hiɛ. Eha ni oyɔɔ hiɛ. Eha onajiaŋ ba. Bɔ ni mitsɔɔ. Hewɔ eha ni bei komɛi miwieɔ awerɛho akɛ, oh, hey, wɔbii nɛɛ, kɛ wɔgbɛjɛ kɛ, amɛba, oh, naa, lala po diɛŋtsɛ, ona, ni esa ni wɔ fɛɛ, enɛ, mifeee miha mihe. Dabi da. Minyɛŋ makɔ maha mihe hu. Dabi. Ejaakɛ shi, eshɛ he ko ni kɛ bo ofee nɔ ko lɛ, jeee bo nɔ dɔŋŋ. Nakai nɔŋŋ. Aheɔ yɛ odɛŋ. Nakai. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Hewɔ mifee nɔ ko ni maŋ muu lɛ fɛɛ ehe, wɔbaada Okpelejeŋ shi. Nakai. Akɛ shi eha ni mi hu minyɛ mifee nɔ ko miwa maŋ ni wɔsɛɛ ko abaawie. Nakai ni kɛ wɔkɛɛ wɔbaabi lɛ, ŋmɛnɛ yinɔi alalai ni afeɔ nɛɛ, blɔfo baakɛɛ future, hiɛnɔkamɔ ko yɛ? Hiɛnɔkamɔ babaoo yɛ. Babaoo yɛ. Ole, wɔ fɛɛ be ni wɔje nɔ, wɔfeefee nibii komɛi ni wɔmiikwɛ akɛ shi nɛkɛ ji nɔ ni mɛi sumɔɔ loo, wɔbaafee experiment with blɔfo kɛ reggae kɛ nakai nibii fɛɛ. Shi moŋ lɛ, akɛɛ bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, abaatsɛ mɛi babaoo shi fioo pɛ abaahala. Hewɔ obaana akɛ many of us have been chosen. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Atsɛ wɔ. We've been called, but just a few will be actually selected amongst. Mpa Manzuba, mikɛɛ mabi bo akɛ, ona juromɔ nibii, tamɔ Ghana Music Award kɛ nɛkɛ maŋ nibii nɛɛ. Juromɔ nibii lɛ, babaoo kɛjɛ maŋsɛɛ kɛ maŋ nɛɛ mli fɛɛ. Mi lɛ, kɛfee eŋɔɔ minaa akɛ shi mɔ ko baayɔse akɛ oo, enɛ, biɛ nɛɛ jɛ mɛnɛ, kɛ shi mi lɛ miitsu nii. Miitsu nii, hewɔ kɛ bo kɛ obaajure mi lɛ, shidaa ha Yehowa. Kɛ okɛɛ ojure mi hu ni obaakpɛ mi lɛ, no hu bo, no hu osɛɛ lɛ. Hewɔ, shi fɛɛ ko lɛ, mikɛ shidaa ha Nyɔŋmɔ ejaakɛ fɛɛ hi, nɔ fɛɛ nɔ ni ebɔ ehi. Every situation lɛ wɔle akɛ shi ekɛ nibii komɛi baa. Covid nɛɛ ba ŋkwɛ, wɔle akɛ shi Pope po baanyɛ ebu nose mask. Ejaakɛ lɛ ji mɔ ni ta Yesu Kristo najiaŋ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Ni kɛ lɛ, ni maŋ, ni abu, bɛ mɛi ni nyɛ hu nyɛ. Nakai ni mabi akɛ shi, ani omɔ mɔ ko nine shi, otsɔse lɛ, ni wɔsɛɛ kɛ ota shi, ni ogbɔ, ao, naa Amanzeba part 2. Efeɔ akɛ kɛ ohiɛ wo mli lɛ. Bob Marley, Fela Anikulapo Kuti, great, great musicians ni eba. Amɛfɔ bii, ni kɛ amɛbii lɛ ba, amɛbaa play amɛ shi amɛshɛɛɛ etsɛ ejaakɛ there could only be one Bob Marley. That's all. Anaŋ enyɔ. Dabi da. There could be only one Amanzeba. Anaŋ enyɔ. Shi moŋ lɛ, mitsɔseɔ amɛ, aba mijɛ daa nɛɛ, wɔmiitao wɔfee nɛkɛ. Mi ekomɛi ni no mli lɛ, oblahii komɛi ni no mli lɛ, rap nɛɛ nɔ ji nɔ ni amɛtaoɔ. Mikɛɛ oo, tɔmɔ ko kwraa bɛ he moŋ. Shi he ni nyɛjɛ, lalai, rhythms ni nyɛyɔɔ yɛ jɛmɛ, eŋɔɔ kɛkɛ, hewɔ nyɛkwɛa jɛmɛ moŋ. Ŋmɛnɛ, miyɛ bii yɛ North, miyɛ bii yɛ biɛ, miyɛ bii, tati, G Daddy mɛi, Klala mɛi fɛɛ kɛ nakai nibii lɛ. Amɛ fɛɛ, amɛtsɔɔ nii. Amɛ fɛɛ, miwebii ni, mi boys ni, bianɛ. Bo diɛŋtsɛ omusuŋbii, omusuŋbii ko hu fee lala. Mi lɛ, nɔ ni mi ni mitsɔ dani mibafee lala, mitsɛ kɛ minyɛ kɛ amɛkpɛlɛ. Shi mi lɛ, miyeee mɔ ko nɔ, mitsiii mɔ ko gbɛ. Kɛ bɔɔ mɔdɛŋ moŋ ni onyɛ oya school ni okane nii ni kɛ akɛ contract lɛ baŋmɛ ohiɛ, ni okɛ sign nɔ ko, aloo obaanyɛ okɛha o lawyer ko. Shi nɔ fɛɛ nɔ ni eshwɛ, kɛ fufui ni obaashi yɛ chop bar ni, no ji bo calling ni ebaa do. Otsi naa. Kɛ wo baaya ni, na mɔ ko Commodore yɛ Tema, ehɔɔ loo nshra. Ni ehe lɛlɛ kome. Lagos ni ayaba. Ni ebahe fishing trawlers. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Hewɔ, mikɛɛ akɛ oyawo ni nɔ ko ejɛ mli. Kɛ abɔ bo wolɛiatsɛ, ni Nyɔŋmɔ je gbɛ ebɔ bo lɛ, owolɛiatsɛ ni ofeɔ, efa maŋtsɛ po. Wɔnyɛmi nuu Amanzeba, ofainɛ obaaha mi a cappella fioo. Ejaakɛ miitao mawo. Babaoo nɛɛ fɛɛ sɛɛ nɛɛ. Miitao ni oha mi a cappella kome. Wɔgbɛ jɛkɛ, ejɛkɛ, jɛkɛ, wɔjɛ shɔŋŋ. Wɔbɛ jɛkɛ, ejɛkɛ, jɛkɛ, wɔjɛ shɔŋŋ. Wɔbɛ jɛkɛ, ejɛkɛ, jɛkɛ, wɔjɛ shɔŋŋ. Wɔbɛ jɛkɛ, ejɛkɛ, jɛkɛ, wɔjɛ shɔŋŋ. Kɛjɛ Israel kɛba Egypt, kɛjɛ Ethiopia kɛ Sudan, wɔjɛ shɔŋŋ. Kɛjɛ Ayi, Kushi maji nɔ, wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi, wɔjɛ shɔŋŋ. Soso, Timbuktu, Ghana, Mali, Sumanguru, you know, wɔjɛ shɔŋŋ. Mba, ofainɛ kwɛmɔ camera mli oha mi. Wo wɔ ŋaa. Yinɔi ni mba. Wɔkɛɛ wo wɔ ŋaa. Taflatsɛ, jwɛŋmɔ lɛ jeee mɔ kome pɛ etsɔɔ eyɔɔ. Eyɛ mɛi babaoo ayitsei, shi moŋ lɛ, nɔ ni pɛ ni he hiaa wɔ ji wɔnya wɔnɔ he, wɔfa wɔnɔ he. Enɛ bi Ghana ejɛ. Hewɔ wɔha ni efee tamɔ eko kwraa bako dã yɛ je lɛ. Ni kɛ mɔ ko damɔ shi ni ekwɛ bo lɛ, Ghana ni otsɔ he Ghana fɔmɔbi aloo mɔ diŋ ji bo lɛ, esa ni ana akɛ shi ajɛ gbɛ abɔ bo. No oheɔ, oheɔ, ohe oyeɔ. You have to have that confidence to be assertive. Nyɛhaa ni mɛi ale akɛ shi Nyɔŋmɔ ni bɔ wɔ, ejɛ gbɛ bɔ wɔ ni ebɔ wɔ jogbaŋŋ ni he ko, he ko, he ko, he ko bɛ ni masumɔ ni mahi fe mimaŋ nɛɛ mli. Hewɔ kɛ wɔnyɛ wɔfee wɔnibii jogbaŋŋ, wɔkɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔi lɛ miiwie akɛ amɛkwɛ amɛsɛɛ akɛ oblantai bibii lɛ fɛɛ kɛ oblayei ni baa fɛɛ, wɔtsɛɔ amɛ future leaders. Ni kɛ otsɛ mɔ ko future leaders, ebɛ esa ni osaa he ko oto oha amɛ ni amɛmiiba. Shi future leaders ni be ni amɛbaaba, tsu lɛ fɛɛ kumɔ. Kɛ adamɔ tsɛ aŋ shi ni amɔ maŋ lo. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Hewɔ nyɛ ni nyɛyɔɔ radio nɔ kɛ TV nɔ kɛ nibii, kɛ nyɛna hegbɛ, nyɛkɛ onukpa awie akɛ shi maŋ nɛɛ, he ko he ko bɛ tamɔ biɛ nɛɛ. Kɛjɛ be ni abɔ jeŋ, atsa wɔ gold aahu kɛtee. Kɛ otee South Africa, he ni atsaa gold yɛ, eyɛ 4P. Yaa Obuasi ni oyakwɛ. Ema gɔŋ nɔ. Yoo, maŋbii. Maŋbii. Sane ba eŋɔɔ. Shi be hu etee. Ni miheɔ miyeɔ akɛ shi eŋɔɔ waa. Ni sanegbaa eŋɔɔ. Shi nɔ ni wɔbaakɛɛ ji, mi hu mikɔ nɔ ko fioo kɛjɛ mli. Ni tsɔɔ akɛ shi, akɛ bo diɛŋtsɛ kɛ onu nɔ ko he yɛ omli lɛ, kpa ohe wɔ shi okwɛ akɛ mɛni ni, ni baanyɛ aje kpo yɛ omli. Wɔbaaŋɔ shidaa kpele wɔha wɔpapa, wɔsuɔlɔ, wɔnɔ fɛɛ nɔ, Amanzeba, ni ekɛ wɔ gbɛjɛkɛ eba wɔmaŋ nɛɛ. GaDangme bii, ŋmɛnɛ otsi hu efee be ko. Nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ, mikɛɛ nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ, mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Miŋmɛ wɔshɛ.